Hingkai norok joto no phaigam ani kata video go hingkai ang norok no himini sakangni video go sajak je aro ordek bini video no aro kaisa go phunuknai hingoi ang sipugo sajak norok no ang Sakuntala go thangnai Sakuntala go manui rok de kalaikha hingoi thangnani hingoi thangui tonglaio tabuk to Chaitra mela angnai hingkai sono sorogo thangui tonglaiphile nainani bagui tuma manui rok kalaijak paskang to buisubo tongo hingkai subon bagai manui rok kisa painani hingoi thangmani hingkai lama hingkai thangui tonglaimasa subose ang bahok bose video rok chagui tongha mungsapung siliya toma video no bati sakaisi do yak naknai se je video onongjak ang phainai phaimasu toma video tisajaglalai se je siliya thangna to thanglaika Sakuntala go subose manui rok mungsapung kalaijak kwrui kho haina agini haina ko kisamisa hai iri brok phamani subono ko kisa toma hangnai kalaya khople agini haino hangkai toma bo haino toma sanai bono kap dokan rok kisa phaijak ple koyekta bisi phaijiya kaisa kap dokan no naile mane toma naithok manui rok phaile gele hingoi hagai naile laple sung hingkai ang ungo Sakuntala go thangmani ongkha duita karon kaisa kai toma manui sopai khalai nainani hingkai aro kaisa hingkai money bank ne hinai bono rang danani bagui painani thangmani Uncle, কত করে? চারটা 100 টাকা কাইসা 25 একটা নিলে হ্যাঁ একটা কাইসা 30 টাকা কাইনি 50 টাকা কম নাই Berapa? Dana nunggu clear kayak doi naga no halai waisa mo hingkai Sakuntala ni last tayo sorogo anti buri masa manui phago bini dogan sung dili manui paio dam kom khai manga hingoi dili no thangai paijago hingkai norok bo thangai paile di manui dam kom khaino mangnai junglai dili sorono paijago yang dogan gorjar go thangai paise paya sororo hingka khaida dam mongjago hingkai ba hingkai jung hi anti ni ro thangai pailai phile bini ra manui dam kom khairok manga hingkai ba hingkai jung chini tong thayo phai sok paikha hingkai phatar se balcony go se bajai tonglai do hingkai balcony go mo phangnai thogoi tongo hingkai ba watui kisa kisa mane kalai jaya deba sobo watui kalai mane bagai bolai naithokai angui phailaple hingkai subone video tisamani phle ang bo hingkai jung balcony tongoi gandar jalai mane khranai nai den rok jini khorang hamia no haipung trai khaine gaple sile laio hingkai ba subono aro buri masabo tongo bubo an jungno chubadi mane ki an chubadi hingkai sagang kai subono ajogoi hai gan kisa misa के कान में हीरा किसी के कान में हीरा मुझे हीरे से मतलब क्या मेरा तो यार ही हीरा यारों ने मेरे वास्ते क्या कुछ नहीं किया यारों ने मेरे वास्ते क्या कुछ नहीं किया 100 बार शुक्रिया खुदा ने इस जहां में सभी के लिए किसी ना किसी को है बनाया हर किसी के लिए तेरा मिलना है उस रब का इशारा माने मुझको बनाया तेरे जैसे ही किसी के लिए कहते हैं खुदा ने इस जहां में सब hingkai ang tabok talakhlok tongo norok nukhna ang lokar bisingo rangjak budu dajak subono norok no phunuknai nailedi nukbaila hade norok ane rangjak budu ang lokar bisingo dagai donojak haisa mani se norok no phakra khaimani chengra thungmani phle rangjak budu rok no kuno hostel rok tono mangnai deba lokar bising rok dagai kmai pene phlibo hai norok no samaple ang hingkai ang bo rang saving khainai hingoi rang dagai tono nani manai paiti pheja rang bank
Dan ban. Hei takani series ay baga. Series na bon. tabo hongkai mai janani hingai asok laijak mai mui thangai nai pheleka hingai loge ga tongo a hingai aro dal tini ang a asta de nai a asta mango muti haike a asta ro no ang thok jaga se nogo thangai bo muti haike no a ro yogoi sago Tabo khai mai sapai rang series khai gossip khainani phailagasang duju thangani bagai chini hostel CCTV theba jangnai radi CCTV banglang mane kre giri kre yang bo tongo kai jeng dabo tong mata third floor kai first floor bo tongo second floor bo tongo third floor kai aro chini sikani bo tongo kama ma CCTV mai chapai ka hangkai se daily thangai haino ngo junior rong ni room thangai lodu thang tong lai layo joto baksa kaina tong layo jeng tong lai mane dol se wan sabo tongo hangkai tirpura bo tongo kaipeng bo tongo debarma bo tongo kaiba subono wan sakok bo masago debarma kok bo masago kaipeng kok bo masago kaipeng kok to mangya kaipeng bai hingai haino hindi rok salayo hangkai aro kok borok bo manga hangkai kok borok bo salayo hangkai jeng to ani banok jobai ang simino tirpura hangkai jeng kani khai tirpura kok salai ple age rok lai kata kata jeng phaibogo sipuklai kaisani room kaisa rok ma thanglai laya tabok se okra rok thangbai kha hangkai jeng hangkai haikena dongjalayo okra bai chirai rok bai khai baksa khai no hangkai tabo hangkai horok ko thugo se toma onglai tongnai ledi mehendi rok phui tonglai layo hoko thugo ludu thang phailai se muktrui thanglai hangkai se haike mehendi rok phui tonglai layo jeng room tinjon এমনি তো চিনি রুমো 6 জন আতঙ্গ দো হংকাই চিনি রুম কিসা গরজা বলে সবন মাগাই 6 জন আতঙ্গলাই লাইও হংকাই তাই সিনজং থাংনাই রুমো হংকাই সিরা হংকাই 3 জনা হংকাই আরো অন্য রুম রগ হংকাই 4 জন আপলে जों রুমো ব্রগ রগ রে হংকাই হকো থুকাই গবরই তংলাই লাইও মুতরিবো থাইয়া হংকাই yang দিফরকাই থুগৈ নাগাই yang হরকাই মুতরি থাংলাই angoi tonglaio hংকাই ba সবনো মেহেন্দি রগ ফুগৈ হাই না টাইম পাস খাইলাইও ওইসে কাই গান সারাকো মশালাই তংলাই লাইও আর তো মাবা খাইজেনা পরীক্ষা রগ পাইবে যা হংকাই বা হংকাই রগ না আং সুপাই ফনং nai supai baiti nang jalai nai lai diple hingkai mohngkai ar kaisa salungni sayong singo do ang supai phunuk jaliya thunani se roko lamuktre phaila hanggai mohngkai ar kaisa salungni ongla phle yangkai ani aphak jamano phuir mane mohngkai rokmit hugoi ro mane phle Nangro. Sakpai kajak sina. Suruh ba kajak janai. Chalakri bade kajak janai na. Sajung kajak gai bok. Sajung kajak khai nang bok kok deo ha. Ang phini.